Ali nuŋ baara baake UDP Sisters Diaspora, UDP Ladies Group, Mr Sonko Fans Club, Alhassan Dino Hydra Forumo, Ibrahima Sane Fans Club, UDP Soninkara, Farato Bojang Kunda, UDP, aniŋ Honorable Madi Cissé Forumo moolu bee, ka ali bee kontoŋ, aniŋ ka UDP Forumo bee kontoŋ. Ali niŋ ali teerimaa le mu, ali baadiŋmaa Ibrahima Sane le ka diyaamoo tiya Sene Mandinko. Foloo foloo bii, moolu be a kii kaŋ n ye, bari ŋa a je le, former vice president, the so-called vice president, Isatou Touray kumakaŋ meŋ fo about the draft constitution. Wo le mu luwaa meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu ko i lafita ka mara wo la. Biriŋ i ye a naati dibitee buŋ na, Barrow niŋ a la moolu, ate Isatou Touray faŋo be wo le kono, ye luwaa ɲiŋ jenkendi kara la bii. A be a fo kaŋ wo luwaa le beteyaata, baawo wo luwaa ye musoolu sembentuyaa le. Woto i ɲanta siloo dii la luwaa la le, wo ye muru naŋ dibitee buŋ na. Bari n be meŋ fo la Isatou Touray, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ko moolu kana bula i la, woto ali a fo i foloo kana bula moolu la. Niŋ i ko moolu kana bula itelu la, ali a fo i kana bula moolu la. Ɲiŋ be ke la maloo le ti. Bankoo la palaasi fulanjaŋ semboo be ite la. Bankoo ye miliyoŋ 100, miliyoŋ 20 bondi ka a dii moolu la puru i laata melu la ka a fo i ko i ye moolu ɲininkaa, i lafita mara la ɲaa ɲaadii la. I ye bankoo bee yaayi, i ye a fo moolu ye a fo, i lafita i ye mara ɲaameŋ. Wo luwaa ye safee, a ye naa dibitee buŋ na, patiyolu ye a jiibee, a ye futa dibitee buŋ na. Moo maŋ taa bala la, fo melu ye a loŋ ko, wolu be president na, mbaa wolu be Barrow la fannaa la. Wolu le ko i te a kooma bii, i te a kooma siniŋ fo niŋ itelu be soŋ na wo la. Bankoo moolu ye dulaa kiliŋ ki jee, wo be buruka la le. Itelu lafita meŋ na, i ye wo safee jee. Ite Isatou Touray Mansakunda ko, i be deeriŋ tekku. Bii i ka naa funti, i ka lafi ka bula moolu la. Yaa, moolu ka ɲoo kamfaŋ le. Wo le a tinna doolu bi jee, moolu ka lanna tambi kumoolu fo i ma. Biriŋ ɲiŋ constitutiono fayita, Isatou Touray bankoo kaŋ, jumaa niniyaa daamoo ye ɲiŋ fo la, ka a fo ko, ka Barrow tontoŋ, a ye a fo a la moolu ye siloo dii luwaa ɲiŋ na a ye futa, a ɲanta futa daameŋ. Bankoo moolu si la referendumoo ke a la, ka a jiibee. Bari hande, Barrow la dibiteelu le luwaa ɲiŋ fayi ɲaamoo kono fo ate Isatou Touray be baluuriŋ, a be Gambia de. Moolu ka a fo ko n be a fayi la dosbiinoo le kono. I mean, this is, ɲiŋ faŋ mu yabaatee le faŋ, moolu ka kumoo doo fo moolu ye. Bii wo Isatou Touray bota Mansakunda kono, a ko wo luwaa beteyaata le, wo draft ɲanta muru la naŋ dibitee buŋ na le. Aduŋ i ye siloo bee taama le, ka taa bantala bankoo la moolu kumandi puru ka siloo dii ŋa kaccaa la, bari kaccaa be meŋ nooma, wo le mu itelu niŋ moolu be soŋ na, i ye falindiroo ke. Ntelu la UDP, n na ɲaatonkoo ko a te ke la bii, a te ke la siniŋ, niŋ a be faliŋ na, bankoo moolu le be a faliŋ na, bulu kana maa la, kaatu wolu le ye a fo i lafita mara la ɲaa meŋ na. Wo le ye a ke n be denkili kiliŋ la Useni. N be i la kuwo to fo duniyaa wuloo. Ɲiŋ mu denkiloo, n be i la kuwo to le fo duniyaa wuloo. Because a ye meŋ yita, wo le mu ɲiŋ ti a be looriŋ daameŋ. Wo le mu a maŋ moo koŋ, bari mara la ɲaa ye wo koŋ ne. Aduŋ moo woo moo ye siloo naati Gambia, i naata taa la sila kiliŋ na. Wo le ye a ke nte laata Useni la, politicien meŋ ye a loŋ ko, a be keloo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ maŋ ɲaŋ, ŋa wo bo n na kuwolu kono, moolu lafita meŋ na ŋa wo ke. Wo le ye a ke a ko constitutiono ɲiŋ kana, wo tumoo Isatou Touray be Gambia, ŋa a moyi fanaŋ ko, musoolu ka i sembe, wo constitutiono ye musoolu sembentuyaa le. Ite maŋ bankoo musoo, ite maŋ hani a loŋ musu be ntelu la bankoo kaŋ de. Ite moolu ɲaa soto waatoo meŋ i be semboo to. Bii i bota semboo to, i ka a fo moolu ye ko, wo constitutiono ye semboo dii musoolu la, ka a lafi moolu nene. Yaa, nte be kuma ke fo. Neenili murundi kafoo kono, melu ka hadamayaa la ɲantoo jiibee bankoo kaŋ. Gambia la ɲanta kafoo moolu melu be looriŋ bankoo, wolu noŋ m be jutu la ali la, m be n na daa jofi sayandi la ali ti le. Baawo ɲinnu bi jee le, sanji 3 moolu funtita jee i la constitutional right. Meŋ ye a loŋ ko, bankoo la luwaa le ye a semboo dii ko, niŋ i ye kuu je a maŋ beŋ, hani niŋ doolu fee a benta, ali si siloo ɲiniŋ, ali bale mbaa ye a ke siloo kaŋ, aniŋ kayiroo ye taa. I boyita i kaŋ ne, doolu lanjuru, wo lanjuroo be i la. Ɲiŋ Isatou Touray maŋ feŋ comment wo to. A maŋ naa feŋ fo a loota a ko, niŋ meŋ ye Barrow soosoo, ite ye Ala le soosoo. Ɲiŋ kiliŋo ne ye wo fo. Je, bii wo ye bo Mansakunda kono ko luwaa bukoo meŋ itelu le la Mansakunda tambita a ɲaa, ate niŋ Barrow ka a fayi karita naana, ko i ɲanta siloo dii la wo la a ye muru naŋ dibitee buŋ na. Wo te moolu neni kaŋ. Wo le ye a ke niŋ ali a fo i ye ko niŋ i be semboo to, ŋa ɲiŋ ne fo i ye, semboo kara baŋ ne. Bii i bi jee, doolu be tara jee siniŋ. Niŋ tooɲaa mee, i maŋ tooɲaa faasaa jee, niŋ i bota jee, i buka a loŋ i be meŋ fo la moolu ye, moolu ka i jiibee ɲaa doo le la. Bari Isatou Touray, let me say that you are already at the wrong side of the history. Ka i kalamutandi ko, bankoo la taarikoo be ite jiibee kaŋ ɲaa doolu la, wo le mu i be taarikoo la fannaa jawoolu la, fo ka baŋ faŋ. Because ali la mansakundaa ye saritoolu melu taa, i ye a bee tiɲaa le, ka moolu tilimbaliyaa. Bari wo le mu ŋa Mai Fatty, bari i ye a loŋ Mai Fatty wo palaasi ɲiniŋo la. Wo te politicien, wo mu ɲaŋ konkoŋ ne, bii a ye yelema, sini a ye yelema, bii a ye fiŋ, sini a ye koyi, bari Fatty kundankoo le mu. A poosoo le jaata, ali GoFundMe la a ye faasi dumandiŋ soto. Jee, Mai Fatty ye funti a ko Barrow la mansakundaa le, ka Jawara la mansakundaa dooyaa. Kaatu Jawara ye democracy naati Gambia kono. Aduŋ a ye democracy champion ne Africa. Jee, moo ka a fo ite be wo la maraloo niŋ Barrow la maraloo laa la. Fo i ka a fo Barrow le la maraloo luwaa buuɲaata bankoo ka tambi mansakundaa foloolu melu tambita. Mai la ɲiŋ comment a ɲanta ɲiŋ withdraw la le. A la wo kumoo nte maŋ soŋ. Because ŋa Jawara loŋ ne fo Africa doolu ka a fo a ye champion of democracy la. A ye bee bulu faŋ bulu le. Hani i daa siita a ma, i ka a kalloo la a fo moo la, daa maŋ sii nte ma. Siiraŋ meŋ be siiraŋ kaŋ, a daa siita wo le ma. Bari Mai Fatty ye funti wo ka a fo moo le ko a be Barrow la mansakundaa jeloo ke la wolu le ɲaato. Aduŋ ate Mai Fatty loota jaŋ ne a ye kuma jamaa le fo, bari bii, biriŋ a taata wullinkoolu ye a reject, wo loŋ niŋ i maŋ serious, i be moolu tara jee le, i ye a miira i be i ɲaa kuu la le, i ka a yitandi la, you are not serious. Aduŋ i te beeroo fayi le. So n be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu ɲaa yeleta le. Moo te ntelu ɲaa kuu noo la, talaa kaanoo la sinaŋ de. Isatou Touray la kumoo, ali a fo a ye ko, a ye moolu dahandi. Niŋ kala te a la, kala be moolu la le. Ibrahima Sall.